Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Ay! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa syudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Mary Grace Caudilla.
kay Sir Edwin Sistina, Ma'am Malulim, kay Ihadang Chairman Jodeline Calya, Ohio gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Webes. Tama, Thursday na po. Petsa 16 po kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2026. Piyesta po dyan sa Banwaan kang Malilipot Albay. And dyan po sa Barangay Matagbak kang Tabaco City. Happy Fiesta! Sabayan po nindoan sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Bulkan bulusan, Mag-uri-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyayari, sa mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, harayu apoy-ra po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 16. Maligayang happy birthday! Yan, happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon tabi, Boss Dato Romeo, ano man pong klaseng okasyon yan, o ni po ang sendong dapat tandaan, pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supong pasmang abotonin duduma, saka libak digdi, libak duman. Kaya pag day po imbitado, day po ka mo magdaman. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuyaan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang mayngat kan sadiri ta, kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. sa samuya, Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siyaman sana po ang nakakaramkan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa, asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. kung sisay nata, Lord, patawad. Sarabay po kita. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, an sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Ngunyan pong Webes. Petsa 16 kita kang bulan na Hulyo taon 2026. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide.
Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamuragtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini, mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabi, na arog tabi kaini. Sa umaga, Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol sa Net bagong TV. umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo Asin Reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo Asin Reparo. Ala, sige! Uy, good morning tabi, Ma'am Ems Urbano Burlagdatan. Bagong aldaw, Yan, dyan po sa Karangahan Boulevard, Tabaco City. Manny Moxea, Ma'am Gina, good morning! broadcaster namin, Uy, Webes na tulos, ano? pirming maaasa. Tapos na ngaya suswildo. Yung tunay may Kasod mabaga swildo. para sa gabo. At pitsa 16 ngunyan, tapos na suswildo. Hulbutana sa Ang kunggura no ngaya kakaskas ang dalagan kangal daw, yuman nga ang kaskas kang pag pag-usiskan ka toto. gasto. Man Moxea, Ayo, sa puso. wain pa ngaya suswildo, wala na. Mautang na naman. Tatalakayon, Good morning sa sakuyang Madi. Kay Mading Tess Bertes. ngogo Saka kay Pading Kaloy. sa serbisyo. Yaon dyan sa ground floor kang Merkado Publiko. Negrida, Yan po sa siyudad kang Tabaco. matatako. Habang nagkakapi-kapi si... Ay, dahil mo pala nagkakapi si Madi. Aga-aga, kay Ano sut piginom ni Madi? Lakad bulan. servidor na tunay ko sa Si Pading Kaloy, lakad bulan. Ang tigiinom. Tapos si Madi. Tokan Banwaan. Malawigon kay ng buhay kay ning duwang ini. Si Mr. Hulbutana sa
Alawi ko ng buhay kay Kay banin o may darang pag-asa Servidor na inahiling mo na. Hoy, good morning tabi kay Cha Maming. siya Musta si Cha Maming? Puso Kaya na kami nagkahilingan. kan Maski nga ni si Mayor Bira kami magilingan. Kalakayon Si Cha Maming pa. Ay, kumusta tabi ka mo? Webes na ngunyan. Dadang ogon Piyesta palang tabi mading test ngunyan na di. Piyesta ngunyan dyan sa barangay Matagbak. Gridad Digdi po sa syudad Cantabaco. Piyesta sa Matagbak di. Si Mr. Kasabay kang piyesta dyan po sa Banwaan kang Malilipot. Lindo da Piyesta man ngunyan dyan kara Mayor Sinon Bulante. Boses kan katotoo Ano lamang tabi, may nag-imbitar lamang. Sa puso kan banwaa Pigtatandan ko ngayon, Mr. Hulbutana, ang sabi mo, pag dangya kinag-imbitar, day magduma. Pagkaaga Dipisil na. Lindo may darang Baga tabi, bong iyo tabi mading te. Pag natunay boses kan Day ka maninimbitaran daw, barkada mo, anday ka magdumanta, makasupo. puso kan banwaa Pagdaman mo baga, o tinaraman ka, o atayaong ka digdi, tay taka maninimbitara. Gusto Kasupagon baga. sa inyong boses Darang Singilon ka baga, katayaong ka digdi. sa serbisyo Ay ka man niya imbitado, An manging digdi ka. ay integridad O yan ang pag-iiwasan ta dyan, ano. Si Saka ako talaga, aminado na ako na daw, may nag-imbitar sa ko. Di ako nagduduma. ang paga sa servidor na tunay boses Maluyan na kaya ako tabi mali. Kaya naman ako nagpaparakakan ngunyan. Ang pigkakawan ko na sa nabaga, kamuti. Kamuti. Kaya ang servidor ka Bicol Kamuti bagang permi ko pigbabakal dyan. Indong pagmata May kamuti ako, ayos na ako. Anal daw Diba? Kamuti, okay na. Baka ngaya saraduhan kita pag nakipista ngaya kita. Pirming maaasahan Di pagkatabi, Mariana. Kung tunay may Maski nga ni baga barkadahonan mo o kaya parientis mo, dahil ka nagad magduman pagbako ka imbitado. Ayo. Si Mr. Hulbo Oy, anon mga reparo tangon yan tabing Webes. Panindo may darang pag-asa Servidor Ang Albay Electric Cooperative tabi mga tugang may opisyal ng pahayag. sa Manungod baga duman tabi madi sa na kuryente na taga dyan sa Bakakay Albay. Alakayon nin husto O, padagos po ang pagirumdum kang aliko. Na bata ngunyan baga may mga paros-paros sa didara kang habagat. Public Pero salamat kita ta medyo suhabagat nagluya. integridad Dae Medyo may mga nagkakapurutol na kabli kang kuryente. Day nanggad po kamo magrani. Day nanggad po kamo magkapot. Kay Tamaarog kamo kay itong duman sa Bakakay. servidor na tunay Sayang kang buhay. Toohan Yo. Manmok siya Sa Kuryente bagaday tama na hiling. paan Balo ang kaputan mo ang kabling bagaday ka dyan ng isay. Kan Bicol Yo! Sa Ano pa? mata Oy, so mga parapaturon. Daw So mga nagkakara cruise. An Ingat po kamuhata. Padagos man po giraray na pigdadakopian kan sa tuyang mga otoridad. An sa Yo. indong boses Buda kung mahiling ka mo ni kagawad. Ogon Papakiaraman naman ka mo ni kagawad. Siya ang manginginom May Matibay ini si kagawad, ano, viral na maray sa social media. Maski ano-ano na sana naririparo. sa aga-aga Ang mga otoridad tangani baga, ang pulis, ilinganin daw ang pulis, may area of responsibility sana yan. Kung sa tabako sana. Botana Dahil pwede yan mag-operate, mandakop, dyan sa Malinaw o kaya sa Malilipot. Diyan ka sana sa area of responsibility mo. Manmok siya O ni si kagawad, maski siya nagkakaabot. Nakaabot sa Bakakay. Iururagan lugod sa iyo so tawo. Ano nga yan? May tama nga yan eh. Ang boses May tama nga yan si kagawa. Ogon
may something ngaya, bata ngaya, medyo garing ngaya, turos ang tornilyo kay ni may nawara pansaro. Si Mr. Hulbutana Bata na nga ni, may turos na nga ni ang tornilyo, may nawara pansaro. darang pagkagasa Sa dito Ay ano na ni si Kagawan. kan katotohanan Manok siya Nilugod ang laman ngunyan kang social media. Manok siya May tama ini ano? Servidor kang bikot May tama tabi ini. Sa indong pagkagasa Kumpleto anal O sige, bago kita tamaan ni Kagawan. Ay, kung tatabi mo na linya kang pag-asa ha, aramon ta mo na tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ini may tainan tama. Ali sa pag-asa. Ngayon, bago kong ali sa insain. Nasa linya ng pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga. Ito po ang ating latest weather update ngayong araw ng Huwebes, July 16, 2026. Ngayong araw wala po tayong minomonitor na bagong sama ng panahon o low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung mapapansin natin sa ating latest satellite imagery, wala po tayo halos masyadong mga kaulapan dahil mahina din po yung ating habagat. Ngayong araw nga, ang habagat natin ay nakakaapekto lamang sa Batanes at sa may Babuyan Islands. In the next 4 to 5 days, wala naman po tayong inaasahan na mamumuo na bagong sama ng panahon at by over the weekend po, mas inaasahan po natin na itong habagat ay mas lalakas na at makakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern and Central Luzon. Para naman po sa pagtayaan ng ating panahon ngayong araw, buong Luzon po makakaranas ng mainit at maalinsangang panahon, liban na lamang po sa mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng thunderstorm activities. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas po yung ating maximum temperature dito po sa may Tuguegarao between 26 to 38 degrees Celsius, sa may Lawag naman 26 to 32, and dito sa may Legazpi 25 to 34 degrees Celsius. Matataas po yung ating mga temperatura, kaya sana po maghanda po yung ating mga kababayan ng mga tubig panangga po sa matinding sikat ng araw. Dito naman po sa Baguio 17 to 25, Metro Manila 24 to 33, at sa may Tagaytay 22 to 30 degrees Celsius. Sa halos buong Palawan, Visayas and Mindanao nga, inaasahan din po natin generally fair weather conditions po tayo even in the next 2 days. At ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas din po na ating nakikita, possible po hanggang 33 degrees Celsius sa may Kalayaan Islands, Iloilo, Cebu, Zamboanga, maging sa may Tacloban. Hanggang 32 degrees Celsius naman po yung ating maximum temperature dito naman sa may Puerto Princesa City, Cagayan de Oro City at sa may Davao City. So, kung mayroon man po tayong mga pag-ulan, ay dulot lamang po ito ng mga thunderstorm activities. Kaya't always po, i-check natin ang ating website panahon.gov.ph kung saan po natin pinopost yung ating mga thunderstorm advisories na ipinapalabas ng ating Pag-asa Regional Services Divisions. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala din po tayong nakataas na gale warning, so malaya naman po makakapaglayag yung ating mga kababayan. Dito sa Kalakhang, Maynila, ang araw po ay sisikat mamayang 5:35 a.m. at lulubog naman mamayang 6:29 p.m. Yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Sikaping makamtan ang kaalaman. Ito po si Lian Loreto. Magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Okay na ang panahon ta. Pwedeng makipamiesta. Yan sa Matagbak tapos sa Malilipot.
Wara ki pigmomonitor na raot nin panahon ang pag-asa. Kaya ano pa ang pighala? Paduman na tabi ka mo sa malilipot. Kaya dyan sa Matagba. Igwa ki concelebrated mass alas 9 si Monsignor Bailon. Yun, ang celebrante kang concelebrated mass. Yo, sige, happy fiesta na sa natabi sa mga taga Malilipot. Tapos dyan sa Matagbak ang patron, ano yan, Del Carmen, tama ba? Mount Carmel, tama? Sige, basta may Carmel. Sige po, alas 7:24 ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Salamat po, ingat po, Permi. Ikaan burak ni Samumban. Siyempre, ang programa man pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, si Kapitan Susan Nabur kang Barangay Estancia. Sa gayon, naraman po sa tuya ining programang ini ni Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre, daraman po sa tuya kang Sibraga Eastliner. May biyahe po, Tabaco to Legazpi. Anong Tabaco to Legazpi? Tabaco to Manila, vice versa. Ang Sibraga Eastliner. Good morning kay Chamaming Bragais. Good morning kay Mading Tess, kay Pading Kaloy. Dahita na pagbation si Madam City Administrator Ma'am Ami Bragay Silagan. Dahita na pagbation, tabi madi. Good morning, tabi sa sakuyang idol Sir Erwin Pebre Ranuco. Yan, good morning. Yan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Ibaad na magustuhan. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Reparo. Ready na? Manay Gina. Si Mading Tess tapos si Pading Kaloy nakahanda naman. Siyempre yaw naman dyan si Sir Abi Imperial. Nakahanda na. Unin na tabi mga tugang, maparuso-ruso muna kita. Serbisyo Asin Reparo. sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa
Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Ala, sige! Sa Pahit ngaya. boses na Pahit ngaya so paruso-ruso mi ngaya. Manny Moxea, Atras digdi o kaya abanti dumaan. Atras digdi, abanti dumaan. Roso digdi, roso dumaan. Youth Credit, Yan ang pahit kayan tabi, Ma'am Jocelyn Camo Karina. serbisyong toto Good morning! para sa God bless the tabi kay Ma'am Helen Grace. Good morning, Ma'am. cha-cha para sa Good morning databi kay Pading Noli Kamba. ng pag-asa, Kain daw na si Sir Noli Kamba naman. may paninindigan Ano rin daw initabi Sir Abi Maago. sa kapwa, Mamantikaan lamang kita. pagtanggol, tagapaglingkod Ano rin daw ini Maago. na. Mr. Hulbo, Ma-senior citizen na lamang. ang pag-asa Ma-senior citizen na lamang. sa radyo, Ano daw kung makahinguwa pa man ini? tinutubunan. Grabe. Ano ining padihon mong ini? Di nagtutumang. Serbing O kaya kung sa manok, di nagpipika. handang Ano ini tabi Sir Abi? Di nagpipika baga. ating sandigan. Maluya sa pagka-training mo kay ni Sir Abi. Sa Padiyon mo, maluya sa pagka-training mo. Daogon ni Your Honor. Kung si Your Honor maurag si Padimong Noli Kamba, maluya. tuwina, Mas maurag manggiraray si Your Honor. Uy, good morning tabi, Ma'am Alona Kapitin. Diyan sa Kapitin family, diyan po sa Barangay Malolos, Malinaw, Albay. Kumusta po kamo? Kay Cha Nina, kay Cho Ray. Ay nako, nakapasyar naman dyan na di. Igan malasakit, Aray ko ta magturtambay dyan, ta maparos-paros. tagapagtanggol Kapuro pa presko lamang. sa Yo! tuwina. Marinaga na sa natabi, Webes na po kita ngunyan. Boses Ala, pakaskaso dangal daw, next week, piyesta na sa Malinaw. sa Makipiesta lamang kita tabi, Mamaluna. sayaw ng Ayun kita makipiesta sa Malinaw. pag-indigan, malas Aday, piyesta ngaya mo na ngunyan sa Malilipot. Tapos dyan sa Matagbak, duman mo na ngaya kita makipiesta. sa tuwina. Next week sa Malinaw naman. Mr. Hulbotana, Ano ka ba? boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan.
sige tabi, 33, girilid na mo na tabi sa mga nagparuso-ruso, manay Gina, kay manay Alice, girilid na mo na kamo. Tama na mo ng paruso-ruso, taba ka magulpiman. Pag nagugulpi baga ki paruso-ruso, makulog man. Iyo, makulog baga sa tuhod ang magparuso-ruso, mapagal pati. Sige. Bako balan si Sudua, inubos ni Your Honor sa ura. Iyon inubos ng gad ni Your Honor sa ura. Kaya natada ki Sir Noli. Dahil kinatada. Dahil natada ki Sir Noli. Inubos ni Your Honor. Kaya ilingan nangon yan si Sir Noli. Sige na sa nantukad sa bulod. So iba na pigiing ganyar na magbaba na sa bulod, si Sir Noli, oto, sige antukad sa bulod. Hay, nabuhay tayo ni. Paano na daw ini, adi? Maabot pag-abot ki panahon. Bayain na ngaya yan. Sige. Uy, oni na tabi ang satuya naman na apod kayo ni. Piga abangan next week na may forecast na tabi ang satuya naman na gobyerno garitabi may dakulang paglangkaw naman kan mga produktong petrolyo next week. Yugod mo yan. May big time price hike naman ang satuyang mga produktong petrolyo sa sarong simana sa petsa 21. Nako, durod-dakula sa diesel. Dahil mababa sa 10 pesos ang posibleng itataas kan diesel. Tapos sa gasolina, 4 pesos. Dahil po ini duman sa padagos naman na kariribukan. Ay nako, dahil na sa nang padumanan kita di. Termina sa nang maribo. Sige. Digdi kita sa ipinaluwas na opisyal na pahayag kang Albay Electric Cooperative. Ano ini tamay nagsasabit sa halunan ko? Dali. Tamay nagsasabit sa halunan. Nahiling. May nagsasabit na naman tabi Sir Abi sa halunan ko. Bibilab, pagka na ayos na Bibilab. Naman si Bibilab naman napahit mo yan. May pigpaluwas na pong official statement ang Albay Electric Cooperative unong po duman sa nakuryente baga sa Bakakay. Ang sabi kang Albay Electric Cooperative mga tugang na buong pusong nakikiramay ang Albay Electric Cooperative Incorporated o kaya ALECO sa pamilya, mga kamag-anak at mga kaibigan kay Mr. Busito, na pumanaw matapos na insidente matapos ang insidente ni na pagkakakuryente duman sa barangay Hindi Bakakay Albay kang nakaagi pong Sabado. Sabado. Nakaaging Sabado po ini. Padagos databi, basahon tayo ni patuloy na nakikipag-ugnayan ang kooperatiba sa pamilya ng biktima upang magpaabot ng paunang tulong at suporta sa abot ng aming makakaya. Nais naming ipaalam sa publiko na kasalukuyang isinasagawa ang masusing investigasyon ng mga otoridad, katuwang ang technical team ng ALECO para matukoy po ang eksaktong pinagmulan at sanhi ng insidente. Tinitiyak ng kooperatiba sa publiko na magiging bukas ang kooperatiba sa anumang magiging resulta nito upang maiwasan ang sitwasyon tulad dito. Humihingi rin ang ALECO
sa aming mga member consumer owner na maging alerto sa at unahin ang kaligtasan kan sa tuyan mga member consumer. Maigpit na ipinagbabawal ang paghawak, paggalaw o kaya paglipat ng mga linya ng kuryente na nakalaylay, nakasabit o kaya naputol. Kung sakali man databi na may mapansing putol na linya ng kuryente, agad itong i-report sa aming hotline numbers o kaya ipagbigay alam sa mga lokal na opisyal autoridad para sa mabilisang aksyon. O yan tabi ang official statement kang Albay Electric Cooperative. So tama ini na dahil po kita maghiro, dahil po kita magrani, so may mga araw ka na nagkakapurutol, lalo na ngunyan bagang maparos-paros, minsan nararapas iyang kang kahoy, napuputol ang linya. O, ang problema, kita baganugad medyo dahil taman mapasol sa dirita tagari ngaya pig-iwas ta ngaya duman sa may madadanyaran o kita lugod sunadali. O araw kan nangyari duman sa Bakakay na ang initial na report na may naputol na kable tapos gari sinungkit nin kawayan. Tagari pig-iwas nga ni gari duman sa may motor niya. O siya lugod suna kuryente. So kaya ang pagirumdum tabi kang Aleco na pag may mga arog po kaya na sitwasyon dyan sa Indo, dahil po niyo pagkaputan, dahil po kamo magrani. Ipaaram po nindo sa Indon mga lokal na official ta. Dumaraman kang nakaging Martes na nagatinder kita ki seminar dyan sa Albay Electric Cooperative. Nagwa pa lang ki group chat ining satuyan mga barangay officials kasabay su Aleco. O kaya so satuyan mga official, iyo ang nagre-report kaagad-agad na makareport sa Albay Electric Cooperative. Taso hotline kaya kang Albay Electric Cooperative ang nagagamit po kayan buong probinsya ni Albay. Kaya kung sige kitang apo duman sa hotline, dahil man talaga kimasimbag ta, dakulo na nag-aarapod. Dakulo na nag-aarapod, kaya dahil kita nagkakalusot. O kaya igwa ki group chat sa mga barangay officials, sa tuyan mga municipal officials. Igwa silang group chat. So yung muna tulusan mga ka-report sa Aleco, o tanganing makagibunin aksyon. Dahil kita tabi mag-entra, dahil kita magdot-dot kan linya kang kuryente. Warag pa lang kayo ito, high voltage pala nito tabi si Redwing Sistina. Talagang mapilik-pili ka talaga duman. Sa harog po kaya na sitwasyon. O, maski dyan sa mga harong tabi nindo, so mga drop wire baga, napasiring po dyan sa harong nindo, pag naputol yan, dahil nanggad po nindo pagkaputan. I-report po tulos nindo sa Aleco. Dipisil na pag-arog kayo ni buhay bagayan. O sayang 28 anyos na lalaki. So padagos pa tabi ngunyan ang pinagsasagibong investigasyon kung ano man anggad. Pero yun na nga niyan, dahil man kita ki ibang babasulon, dahil tamang pwede mabasol so Aleco ta. Bigla man sana ito, bako man ito so ngaya scheduled na arog kaya, naputol so kable. Yan pala pag nag-short na sa kami na breakdown, sa kami na shut off, so yaon duman sa substation. Kang may nakuryente na nakadot na sa daga, nag-short na, nag-short circuit na tabi Sir Abi, ibig sabihin nag-shutdown na so sa substation. Kaya pag arapod da duman sa Aleco, naka-shutdown na. Naka-shutdown na. So may nakuryente na kaya. Kung day ko ta iniro, posibleng day kibuhay ki nangyari. Pwede ki kinagadan. Day kinakuryente kung day ko ta kay may naghiro kay ito. So yan, ang pagirumdum tabi, rumdumon ta, baka malingawan ta, pag may arog po kaya na mga napuputol na kable kang kuryente, dahil nindo pagkaputan. And dahil po nindo pag
intrahan. Tangani pong may bitarantan arog ka na mga insidente. Serbisyo asin reparo. 43 minutos o kaya 44 na. 44 minutes. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Broadcaster. Madalion po sa nayan na makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Atiglenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, Kapsusa Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Oras na yan daraman po sa tuya kang Sibraga Islay na Nutugunan. ala sige Bawat di man po gararay kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kung man po gararay sa indong lingkod Manny Moxeya po si Mr. Hulbutana. lagi Ngunyan pong aldaw kita nin Huwebes Petsa 16 po kang Hulyo taon 2026. Piyesta po sandi dyan sa barangay o kaya sa Banwaan kang Malilipot. Piyesta po dyan sa barangay ang syudad ng Tabaco. Sanda po kita alas 8. inindigan malasakit sa Sabi ni Sir Abi, satisfactory rating. Permi ang bansag sa konsumidores. Gariman sa nabaga Christmas light ang ilaw kang mga harong. Paraot ki mga appliances. Sadya para sa Yo yan. Ramo tabi Sir Abi ang satuya bagang mga kabli kaya kang aliko gurorango na yan. Gurorang pa sa to. Mga panahon pan kang mga kupong-kupong kaya ngunyan igo baga ki ipigdao ang national government na nasa 1.2 billion. Nayo? Para sa total rehabilitation kang Albay Electric Cooperative na nagpupuo na tabi ngunyan. Diyan gari sa may parting 3rd district nagpupuo na tabi. Tas mga substation tigbabaragwa na ki-transformer piga upgrade. May mga substation na ngaya from 10 MVA ngunyan naging 15 na naging 20 arog kaya. Tapos yung mga kablita kang mga panahon pa ni kupong-kupong iyo pag nagpaparos-parosa na nag-iirimat-imat man ang ilaw ta. Na iyo yan ang nagkakadanyar kan sa tuyang mga appliances. Ngunyan kung haputon ta ngaya ano ngaya liable kaya ng aliko napapagbayadon ta kan sa tuyang mga appliances. Iyo bako man ngaya liable so aliko ta ang aliko baga kooperatiba kita ang bida so mga member consumer owner kung mahiling ta sa apod kayan nasa itaason ang mga member consumer kita ang tagsadiri kang aliko. Iba ko pa man pala nako kasabay taday man ako bako man ako membro. Taso kontador mi nakapangaran sa tiyo ko. Yo, bako man pala nako member. Bako man ako member, consumer lang ako. Ako so nagko-konsumo pero so kontador ko nakapangaran sa tiyo ko. Yo, kaya bako ako membro. Yo. Naggagamit sana kita tapos nagbabayad. Pero ang pinaka busing pa lang kang aliko si mga member consumer. So mga lihitimo. So madali na sana pala ngunyan nga ni Sir Abi ang pagpapatransfer kang halimbawa ngaya. So kontador mo nakapangaran niya sa tiyo mo, sa magurang mo, nagadana. Madali na sana palan. Kung nagadana ngaya so nakapangaran ka na kontador
daron mo sa birth certificate, may form ka dyan na pipilapan sa aliko. Takang inot, grabe so requirements, may mga titulo kang daga, kung ano-ano pigharanap. Ngunyan, pinapasil na. Ha? Halimbawa, kung gada na so nakapangaran, di dapat i-transfer na ito duman sa buhay. So, idadaron mo sa nasudit certificate, tapos may form kang pipilapan, tapos sa irarom ka ki seminar. Ma-seminar ka tabi, Sir Abi. O, dyan sa aliko. And dahil pwedeng proxy. Kung si Saiso nag-a-apply, halimbawa ako, itatransfer na sa ngaran ko, dahil ko pwede pa-seminaron si Bibilab ko. Bibilab, hindi naman si Bibilab na dapat, so nakapangaran, so ipapangaran, iyon mag-seminar ng God. Dahil pwede ki-proxy nga yata, may trabaho ko, mag-absent ka. Mag-absent ka. Dahil pwedeng nga si Bibilab mo, ang patenderon, dahil pwede, dapat ika. Di, paka-seminar mo, may certificate ka na, yun na yan, maproseso na, and mabayad ka king 50 pesos as membership fee, yun na, rimati na. Matatransfer na sa imo so pangaran kang kontador, sa imo na nakapangaran, tapos sa imo naman ipapangaran so bill na halabaon. Bill na halabaon na paingurag ki charges. Ika na, nasa pangaran muna. Ata na, kita ang may sadiri kang aliko, kita pa sumay sala. Kaya bagaling nga, Sir Abi, ang utang kang aliko pira na 5.7 billion. Bago masana na yung utang kang aliko, utang tayo ni Gabos. Ang apot, kasabay daw kita sa pag-utang kay ni. So pag-utang kay ni, sinarabay lamang kita. Gari dahil lamang kita nakaaram adi na mautang pala niya kami. Na benepisyaran ba kita? Yan ang mga hapot dyan. Nagparautang ngayon sa kooperatiba ta. Tapos ang hapot, na benepisyaran ba kita? So mga member consumer, ay bako pa man pala na kumimbro. Dapat pala ang magdedesisyon dyan. Kaya nga ni pala importante yun ito. So annual general membership assembly. Dapat ang ma-desisyon duman so member consumer tampi pa-attender sa nabaga duman so talagang nakapangaran. Duman nindo ibuboses takamo ang bida. So mga member consumer, kamo ang kagsadiri kang aliko kooperatiba. Di ba? Yan mga empleyado dyan sa aliko, kamo ang boss dapat kayan. So mga member consumer, kamo tabi ang mga boss. Bako sinda ang boss. Ang nagpapasweldo sa inda, so kooperatiba, so aliko, kamo. Kung bako ang masunod dyan, so mga taga-aliko, so mga empleyado-empleyada, ang masusunod dapat dyan, so member consumer, kamo ang boss. Sige kitang bayad, paingurag pala na utang. Kaya ang sabi kag aliko, tabangan sinda kan mga member consumer owner. Anong tabang ngayon may tatabang nindo sa kooperatiba? Sa paagi kang pag-report duman sa mga nahiling ninong kataning nindo, may aircon, kompleto di appliances, mailawon, tapos ang pagbayad sa kuryente, mas mahal pa supig babayad nindo kaysa sa inda. Nangalas ka mo, sige nindong tipid. Para nga yung electric pan sa muya, masalang ko pa ang bill midigi sa kataning ming may aircon. I-report tabi da nindo yan. Ta sigurado may anting yan. May anting-anting ngayaya. Di, ibig sabihin, so pigkukonsumo ka itong kataning nindo, naka-charge po ito sa systems law. So tigahabas ka itong kuryente na dahi pigbabayadan. Gabos kita nagbabayad po kay ito. Sa paagi kayan makakatabang tabi da kita para mapapababa ining mga systems lost. So ngayon may illegal connection,
Illegal connection pala niyan tabi Sir Abi ngaya. Halimbawa ako may sadiring harong. Tapos tinawan ko kay kuryente duman sa kataning mi. Tanahirak ako. Then kuryente kaya duman sa kataning mi. Tinawan ko kay extension wire. May kuryente naman sinda. Bawal pala niyan. Illegal connection na. Although ngaya nag-agian sa metro mo pero bawal pala niya. Ngunyan, ngaya so kataning mi ngaya daing pinutulan. Nadakupan ngaya ta may illegal connection, nadakupan kinuha sa metro, pinutol sulin niya. Nakita ko duman sa kataning. Tinakudan man kan may mga oro electrician bagad dyan sa barangay na bako taga-aliko tatataw sa kuryente, tinakudan man ki kuryente, nahali duman niya sa kataning na harong. Nag-agi sa kontador. Ang ginibo, linagan man ki submeter. Tangani ngayang monitor man, kumpira man konsumo. Bawal pala niya. Mas niya uminagin niya duman sa kontador ng kataning. Iyan ang report. Kaya ako sabi ko duman sa ali ko tabi Sir Abi, igwa bagay ako kamo kay mga nagkakadarakop na. Nga tataday ni dupig kakasuhan. Taang pahit pa lang kayan tabi Sir Abi, pag nadakop ka, may legal connection, gari may pitaong pirang oras na makipag-settle ka sa aliko. Ngunya, pag na-settle mo ito, gari may computation sana, tapos may babayadan ka kung halimbawa nadakop ka, na may legal connection ka, may babayadan ka sana. And makakabalik na sa serbisyo ka sa imong kuryente. Paano so batas na anti-pilferage law? Dahil man palampig kakasuhan kang aliko. Kinapot ko ang duman nga tataday nindo tig kakasuhan. Dinagitan pa nga ni daso aliko kang mga korte dyan sa bulwagan. Pigdadagitan na daso aliko. Mapail-pail nga kamo didiki kaso dahil man pala nindo didiretso. Taito palang tabi Sir Abi nagka-arregluhan na. No. Ilingon man tabi Sir Abi ha. Okay na, naareglo na, nagmulta. Tapos may computation, kang hinabas niyang kuryente. Nagbayad na. Kaya so ibang nagkakadara ko pa ulit-ulit na nanghabas kay kuryente. May 10 beses, may 2 beses, may 3 beses na nananakop. Dahil nahihidap. Pero may nananakop, paano iyo yan? Dahil mampupig kakasuhan kang aliko. Sabi ko duman sa nag-seminar sa kay Engineer Barkada ko ito, engineer. Kataya ko tadi na pigkakasuhan. Yan nga ang problema mi ngaya sa Albay Electric Cooperative. So legal team nga may problema. Kaya ngaya pigahagad mi ngaya ang tabang kang NBI. Hilingan nindo pag may mga special operation ngunyan ang Albay Electric Cooperative. Kay riba so NBI. Tabaka lamang ngayon matabangan kami kang NBI. So NBI nan mag-file ki kaso. Dapat igwa po kamo. May legal team baga dyan kamo. Dyan sa Albay Electric Cooperative. Sayang kantik paparasweldo nindo dyan sa di ba? Di ba igwa kita ki mga legal team dyan sa Aliko? May sweldo baga yan. O natataday nindo pikarasuhan yan. Na nagkakadaragop, yugod mo na dakop 3 bisis na. May 4 na bisis. Minakurusugo ng butabi Sir Abi, dahil man pigkakasuhan. Madyan sa opisina, nagkaarigluhan. O bayadi sa nangayaning multa mo. Tamay multa eh. Pag residential yata, 10,000. Pag commercial, 20,000. Gari, kundi ako nang sasala. Para ngaya 10,000 man sana. Pagkatapos kayan, okay na. May kuryente ka na naman. O paano so inaabas mo? Paano so batas na ito? Usually so batas na anti-pilferage law o anti-pilferage act. Dahil mangkipig kasuhan. Kaya makusugo ng bot kan mga nagigibok yung mga illegal connection dahil po dyan. Lalo na sa may pagkaaram, lalo na sa mga dating empleyado kang Aleko,
Narumduman nindo sa mga striker. O, digdisa na sa tabako, ilinga. May sarong barangay ka ito na nagpapara kurunsom mo kay kuryente. Masarong taon, dahil man tabi nagbayad kay kuryente. Yugo nindo ya. Masarong taon. Masarong taon tabi, may kuryente pero dahil man nagbabarayad. Siya nagbabayad. Kita ga boss. Naka-charge po ito sa systems loss. Tapos ngunyan, ang aliko, hilinga po nindo, lugi, may utang pa. Serbisyo asin riparo. Hinay ko po. Hinabas ngaya kang iba tapos ika ang mabayad agta malanse. Apotado tabi ang mga kaka iyod ki UB Express kung matugot. Magraga ka mukhang kidibat. Apotaso nagkakayod ki UB Express ta mag-araga ka mukhang ki deribate. Pag-araga ka bukang gideribate dahil lamang mapadaog ito. Kaya napapahaloy ang irinuma. Dahil man minapadaog ito. Maski pataragil, dahil tumapadaog. Hinda daw. Hinda kita. Ano nangyari sa tuya? Alas 8 na! Mr. Hulbota! Tama na. Mamuan kita. So iba pa, duman naman kita sa 10 to 11 sa programang So Tama Sana. Sa pangaran po kang samuyang General Manager Maestro nila doon. Sabay tawid dyan si SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran po ni City Vice Mayor Atig Lenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney G.I.O. Bonggao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sabay dyan ang si Braga Eastliner. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang mga kabayan, paki-like, follow, and share na lang sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbotana. Saga naman. Hindi po sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos! Domo arigato! Pero ingat po kita, magbayad po sa kuryente nga, hindi po kita maputulan. Serbisyo asin riparo. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Serbisyo asin riparo. Pag-asa. May paninin. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.